Santiṃ chākārehi paṭhamajhānaṃ. Saṃvasīmīti sampajānamo samanantassa āpattipārājikassa pubbe vāsā hoti musāvane. Santiṃ manantassa hoti musāvananimitti paṇītassa hoti musāmayaṃ paṇītanti vinītāya diṭṭhiṃ vinītāya khantiṃ vinītāya ruciṃ. Sattākārehi paṭhamassa jhānassa vasīmīti sampajānamo samanantassa āpattipārājikassa pubbe vāsā hoti musāvane. Santiṃ manantassa hoti musāvananimitti paṇītassa hoti musāmayaṃ paṇītanti vinītāya diṭṭhiṃ vinītāya khantiṃ vinītāya ruciṃ vinītāya bhāvaṃ. Tihākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti sampajānamo samanantassa āpattipārājikassa pubbe vāsā hoti musāvane. Santiṃ manantassa hoti musāvananimitti paṇītassa hoti musāmayaṃ paṇītanti. Catūhākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti sampajānamo samanantassa āpattipārājikassa pubbe vāsā hoti musāvane. Santiṃ manantassa hoti musāvananimitti paṇītassa hoti musāmayaṃ paṇītanti vinītāya diṭṭhiṃ. Pañcahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti sampajānamo samanantassa āpattipārājikassa pubbe vāsā hoti musāvane. Santiṃ manantassa hoti musāvananimitti paṇītassa hoti musāmayaṃ paṇītanti vinītāya diṭṭhiṃ vinītāya khantiṃ. Chahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti sampajānamo samanantassa āpattipārājikassa pubbe vāsā hoti musāvane. Santiṃ manantassa hoti musāvananimitti paṇītassa hoti musāmayaṃ paṇītanti vinītāya diṭṭhiṃ vinītāya khantiṃ vinītāya ruciṃ. Sattākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti sampajānamo samanantassa āpattipārājikassa pubbe vāsā hoti musāvane. Santiṃ manantassa hoti musāvananimitti paṇītassa hoti musāmayaṃ paṇītanti vinītāya vinidhāya, diṭṭhiṃ vinidhāya, khantiṃ vinidhāya, ruciṃ vinidhāya, bhāvaṃ. Inda idaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ vitarittaṃ, taṃ sabbampi vitarittambati. Ākārehi pe sattākārehi dutiyaṃ jhānaṃ pe, tatiyaṃ jhānaṃ pe, catutthaṃ jhānasamāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno catutthassa jhānassa lābhimhi vāsimhi catutthaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti. Sampajānamuccamanantassa āpatti parājikassa pubbe vassa hoti mucca bhaṇissanti bhaṇantassa hoti mucca bhaṇāmīti bhaṇittassa hoti mucca mayā bhaṇittante vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhāvaṃ. Ākārehi suññattaṃ vimokkhaṃ animittaṃ vimokkhaṃ appaṇihitaṃ vimokkhaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno appaṇihitassa vimokkhassa lābhimma vāsimhi appahito vimokkho sacchikato mayāti. Sampajānamuccamanantassa āpatti parājikassa pe. Ākārehi suññattaṃ samādhiṃ animittaṃ samādhiṃ appaṇihitaṃ samādhiṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno appahitassa samādhissa lābhimhi vāsimhi appahito samādhi sacchikato mayāti. Sampajānamuccamanantassa āpatti parājikassa. Ākārehi suññattaṃ samāpattiṃ animittaṃ samāpattiṃ appaṇihitaṃ samāpattiṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṇihitāya samāpattiyā lābhimhi vāsimhi appahita samāpatti sacchikata mayāti. Sampajānamuccamanantassa āpatti parājikassa. Ākārehi tissu bījasamāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno tissānaṃ bijānaṃ lābhimhi vāsimhi tissu bijā sacchikata mayāti. Sampajānamuccamanantassa āpatti parājikassa. Ākārehi cattāro satipaṭṭhāne cattāro sammappaṭṭhāne cattāro iddhipāde samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno catunnaṃ iddhipādānaṃ lābhimhi vāsimhi cattāro iddhipādā sacchikata mayāti. Sampajānamuccamanantassa āpatti parājikassa. Ākārehi Pañcindriyāni pañca balāni samāpattiṃ samāpajjāmi samāpanno pañcānaṃ balānaṃ lābhimhi vāsimhi pañca balāni sacchikatāni mayā te sampajānamussa vanantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi satta bojjhaṅge samāpattiṃ samāpajjāmi samāpanno sattānaṃ bojjhaṅgānaṃ lābhimhi vāsimhi satta bojjhaṅgā sacchikatā mayā te sampajānamussa vanantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi ariyaṃ aṭṭhaṅgikamaggam samāpattiṃ samāpajjāmi samāpanno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa lābhimhi vāsimhi ariyo aṭṭhaṅgiko maggo sacchika mayā te sampajānamussa vanantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi sotāpattiphalaṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahattaphalaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi samāpanno arahattassa lābhimhi vāsimhi arahantaṃ sacchikataṃ mayā te sampajānamussa vanantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi rāgo me jāto vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭito samukkhiṭṭito te samujjham āpatti pārājikassa. Tihakārehi doso me jāto vanto mutto pahīne paṭinissatto ukkhiṭṭito samukkhiṭṭito te sampajānamussa vanantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi moho me jāto vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭito samukkhiṭṭito te sampajānamussa vanantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi rāgā me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamussa vanantassa āpattiṃ pārājikassa. Tihakārehi doso me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamussa vanantassa āpattiṃ pārājikassa. Tihakārehi satta kārehi mohā me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamussa vanantassa āpattiṃ pārājikassa. Pubbe vassa hoti mussa vanassa sande vanantassa hoti mussa vanamiti vanitassa hoti mussamāya vanitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhavaṃ. Suttikaṃ niṭṭhitaṃ. Tihakārehi Sabbehi pañcamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpacchāmi. Samāpanno paṭhamassa jhānassa dutiyassa jhānassa lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ sacchikattamāyati. Sampajānamussappanantasaṃ āpatti pārājikassāpeti. Ākārehi paṭhamañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpacchāmi. Samāpanno paṭhamassa jhānassa tatiyassa ca jhānassa lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ sacchikattamāyati. Sampajānamussappanantasaṃ āpatti pārājikassa. Ākārehi paṭhamañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ samāpatti samāpacchāmi. Samāpanno paṭhamassa jhānassa catuttassa ca jhānassa lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ sacchikattamāyati. Sampajānamussappanantasaṃ āpatti pārājikassāti. Ākārehi paṭhamañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ paṭhamañca jhānaṃ animittañca vimokkhaṃ paṭhamañca jhānaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ samāpattiṃ samāpacchāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa appaṇihitassa ca vimokkhassa ca lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ appaṇihito ca vimokkho sacchikato māyāti. Sampajānamussappanantasaṃ āpatti pārājikassāti. Ākārehi paṭhamañca jhānaṃ suññatañca samādhiṃ paṭhamañca jhānaṃ animittañca samādhiṃ paṭhamañca jhānaṃ appaṇihitañca samādhiṃ samāpattiṃ samāpacchāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa appaṇihitassa ca samādhissa lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ appaṇihito ca samādhiṃ sacchikato māyāti. Sampajānamussappanantasaṃ āpatti pārājikassāti. Ākārehi paṭhamañca jhānaṃ suññatañca samāpattiṃ paṭhamañca jhānaṃ animittañca samāpattiṃ paṭhamañca jhānaṃ appaṇihitañca samāpattiṃ samāpattiṃ samāpacchāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa appaṇihitāya ca samāpattiyā lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ Appaṇihitā ca samāpatti sacchikatamaññāti sampajānamo ca bhaṇantassa āpattiparājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ tejjo ca bījānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa jhānassa tisanañca bījānaṃ lābhe vāsemme paṭhamañca jhānaṃ tejo bījā sacchikatamaññāti sampajānamo ca bhaṇantassa āpattiparājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ cattāro ca catipaṭṭhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ cattāro sammappadāne paṭhamañca jhānaṃ cattāro ca iddhipāde samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa catunnañca iddhipādānaṃ lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ cattāro ca iddhipādaṃ sacchikatamaññāti sampajānamo ca bhaṇantassa āpattiparājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ pañca ca indriyāni paṭhamañca jhānaṃ pañca ca balāni samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa pañcannañca balānaṃ lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ pañca ca balāni sacchikatāni maññāti sampajānamo ca bhaṇantassa āpattiparājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ satta ca bojjhaṅge samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa sattannañca bojjhaṅgānaṃ lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ satta ca bojjhaṅgā sacchikatamaññāti sampajānamo ca bhaṇantassa āpattiparājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ ariyañcaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa ariyassa ca aṭṭhaṅgikamaggassa lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ ariyo ca aṭṭhaṅgiko maggo sacchikato maññāti sampajānamo ca bhaṇantassa āpattiparājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ sotāpattiphalanca paṭhamañca jhānaṃ sakadāgāmiphalanca paṭhamañca jhānaṃ anāgāmiphalanca paṭhamañca jhānaṃ arahantañca samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa jhānassa arahatassa ca lābhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ arahantañca sacchikataṃ maññā sampajānamussa manantassaṃ āpattiṃ pārājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi paṭhamañca jhānaṃ sacchikataṃ mayaṃ rāgossāmi catuttho sossāmi catuhomhossāmi catuhovanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhitoti sampajānamussa manantassa āpattiṃ pārājikassa. Tihakārehi pi sattahārehi paṭhamañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi paṭhamañca jhānaṃ sacchikataṃ mayaṃ rāgossāmi cittaṃ nīvaraṇaṃ dosāmi cittaṃ vinīvaraṇaṃ mohosāmi cittaṃ vinīvaraṇanti sampajānamussa manantassa āpattiṃ pārājikassa. Pubbe vassa hoti mussa panissananti manantassa hoti mussa pāṇamiti pāṇitassa hoti mussa mayaṃ pāṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhāvaṃ. Khandhacakkaṃ niṭṭhitaṃ. Tihakārehi dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa tatiyassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ sacchikataṃ mayāti sampajānamussa manantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi dutiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa catuttassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi dutiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ sacchikataṃ mayāti sampajānamussa manantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi dutiyañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ tisso ca vijjū cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappadhāne cattāro ca iddhipāde pañca ca indriyāni pañca ca balāni satta ca bojjhaṅge ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ sotapā Diṭṭhiphalañca sakadāgāmiphalañca anāgāmiphalañca arahantañca samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa arahatassa ca lābhimhi vāsimhi dutiyañca jhānaṃ arahantañca sacchikataṃ mayaṃ sabbajānamusappannassa āpatti pārājikassa. Tihekkārehi dutiyañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi dutiyassa jhānaṃ sacchikataṃ mayaṃ rāgosmi satto, dososmi satto, mohosmi satto, vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhitto mukkatito rāgassa me cittaṃ vinivaraṃ, dosa me cittaṃ vinivaraṇaṃ, mohossa me cittaṃ vinivaraṇanti samāpajjamusappannassa āpatti pārājikassa. Tihekkārehi pi sattakārehi dutiyañca jhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa paṭhamassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi dutiyañca jhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ sacchikataṃ mayā te sabbajānamusappannassa āpattiṃ pārājikassapi vinidhāya bhavaṃ vaṭṭacakkaṃ evaṃ ekekaṃ mūlaṃ catunnaṃ vaṭṭacakkaṃ parivattakaṃ vaṭṭaṃ idha tihekkārehi tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānampi tatiyañca jhānaṃ arahattānañca samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno tatiyassa ca jhānassa arahatassa ca lābhimhi vāsimhi tatiyañca jhānaṃ arahantañca sacchikataṃ mayā te sabbajānamusappannassa āpatti pārājikassa. Tihekkārehi tatiyañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno tatiyassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi tatiyañca jhānaṃ sacchikataṃ mayā rāgossa me satto, doso me satto, moho me satto, vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhitto samukkhiṭṭhito rāgassa me cittaṃ vinivaraṇaṃ, doso me cittaṃ vinivaraṇaṃ, moho me cittaṃ vinivaraṇanti sabbajānamusappannassa āpattiṃ pārājikassa. Tihekkārehi tatiyañca jhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno tatiyassa ca jhānassa dutiyassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi tatiyañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ sacchikataṃ brahmāyāti sampajānamo sabbānantassa āpatti pārājikassa. Ākārehi mohassamilasittaṃ vinivāraṇaṃ paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ samāpajji samāpajjāmi samāpanno moho samisittaṃ vinivāraṇaṃ catutthassa jhānassa lābhimhi vāsemhi mohassamisittaṃ vinivāraṇaṃ catutthañca jhānaṃ sacchikatamāyāti sampajānamo sabbānantassa āpatti pārājikassa. Tihākārehi mohassamisittaṃ vinivāraṇaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno moho samisittaṃ vinivāraṇaṃ appaṇihitassa vimokkhassa lābhimhi vāsemhi mohassamisittaṃ vinivāraṇaṃ appaṇihito vimokkho sacchikato māyāti sampajānamo sabbānantassa āpatti pārājikassa. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā bhayarogā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you very much, the most venerable Mahasangha, leading by Bangladesh. Now just 4 o'clock, but yeah, the donor just want to give you very much. So that's why I let break 5 minutes for them. Please, the donors come and please be respect to the monk. I don't want to across the line. When the monk sit, you don't want to go across the line, the monk. You just kneel down and go everywhere. I don't want you to cross the monk because you have to respect the monk. The monk is not the same like you. They preserve precept, 227 precept. They don't have wives. They don't kill. They don't lie. They practice holy practice. So you have to practice. You have to respect the monk. If you not respect the monk, I will not allow you to go and offer. This is, I just announced that. So please come offer respectfully. I give you 5 minutes and you can share with your donor. Thank you very much. May you have a good merit and free from samsara and free from all suffering. This is how we respect the Dhamma. Because the powers of chanting, the powers of Dhamma, you can have all of this. You can offer by yourself. Saddhā dānaṃ deti. So when you offer by your hand, it's almost your good, your wise man. The wise man always with five things. Saddhā dānaṃ deti. You do with your hand. Saddhā, sahatthā dānaṃ deti. You give by your hand, your own hand. Saddhāya dānaṃ deti. You do with confidence. Sakkaccaṃ dānaṃ deti. You do with respect. And ujutitthaṃ sakkaccaṃ dānaṃ deti. You may direct your view, your understanding, and offer to the Mahasangha. When you do this, it is called Mahapuñña. Your dana with wisdom. When dana with wisdom, you will not lost. Now we are like on the oceans, that very, very vast ocean that we don't know where is the shore. We just waving on the ocean. If without wisdom, without direction, you cannot find the truth. So that's why respectfully giving to the Mahasangha, you will gain the true merit that will give you an experience to the happiness and the real happiness. So Indian side, Indian Sangha side also just share with them because they are the owner here. I said owner because you are here, the Indian, that you are love us to have this such a great opportunity to lead the Tipitaka chanting in the holy lands of the Buddha that he enlightened here and he spread Buddhism, he spread his advice, he spread his teaching over the world without limitation, without any discrimination and racism. So Buddhism spread over the world without discrimination, without racism, without any calamity, and it is the true religions of the world. We can say that. Oh, I want to announce you one thing. During this offering, I just got a message from Ashin Dhammasami of Myanmar. There is a new press release about the Buddha relics, Buddha Kesadhatu. It means the hair relics of the Buddha and the tooth and the ash where the Buddha cremation in the past 2000 how many year? 2557, 56 years ago. And the King Carl III of England and his association already tested, DNA tested the relics of the Buddha, and they confirm that is the truly the Buddha holy relic and ashes. So it is very comfortable and confidential about the Buddha present in the world. Anumodanā. Sādhu, sādhu, sādhu. So now I will ask the Bangladesh Mahasangha continue chanting and please offer respectfully and silently. Otherwise, you will ask to get out. Thank you very much. You can continue, Bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tiha karehi mohassa me cittaṃ vinīvaraṇaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca appaṇihitañca vimokkhaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno mohossa me cittaṃ vinīvaraṇaṃ appaṇihitassa ca vimokkhassa lābhimhi vāsimhi mohossa me cittaṃ vinīvaraṇaṃ appaṇihito ca vimokkho ca sikkhātu maññati sampajānamu sāvanantassa āpatti pārājikā ca tihekārehi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno muñcāmi cittaṃ vinivarāṇaṃ appaṇihitassa samādhissa lābhimhi vāsīmhi muñcāmi cittaṃ vinivarāṇaṃ appaṇihito ca samādhissa sikkhātu maññati sampajānamu sāvanantassa āpatti pārājikā ca tihekārehi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ samāpajjāmi samāpajjāmi samāpanno muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ appaṇihitassa samāpattiyā lābhimhi vāsīmhi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ appaṇihitassa samāpattissa sikkhātassa maññati sampajānamu sāvanantassa āpatti pārājikā ca tihekārehi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ tīsu sabījasamāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ tisānañca bījānaṃ lābhimhi vāsīmhi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ tīsu sabījassa sikkhāta maññati sampajānamu sāvanantassa āpatti pārājikā ca tihekārehi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappadāne cattāro ca iddhībāde sammāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ catunnañca iddhībādānaṃ lābhimhi vāsīmhi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ cattāro ca iddhībādassa sikkhāta maññati sampajānamu sāvanantassa āpattiṃ pārājikā ca tihekārehi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ pañca ca indriyāni pañca ca balāni samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ pañcānañca balānaṃ lābhimhi vāsīmhi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ pañca ca balāni sacchikatāni maññati sampajānamu sāvanantassa āpatti pārājikā ca tihekārehi muñcāmi cittaṃ vinivaraṃ Samappajjiṃ. Sattasambojjhaṅge samapajjiṃ samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinivaraṃ sattānañca bojjhaṅgānaṃ lābhimhi vācimhi moho ca me cittaṃ vinivarānaṃ sattassa bojjhaṅga sacchikatā mayāti sampajānamo sabbānantassa āpatti pārājikassa. Tihākārehi moho ca me cittaṃ vinivaraṃ ariyañcaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinivaraṃ ariyasaccaṃ aṭṭhaṅgikassa maggassa lābhimhi vācimhi moho ca me cittaṃ vinivarānaṃ ariyo ca aṭṭhaṅgiko maggo sacchikato mayāti sampajānamo sabbānantassa āpatti pārājikassa. Tihākārehi moho ca me cittaṃ vinivaraṃ sotāpattiphalañca sakadāgāmiphalañca anāgāmiphalañca arahattañca samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinivaraṃ arahattassa ca lābhimhi vācimhi moho ca me cittaṃ vinivarānaṃ arahattañca sacchikataṃ mayāti sampajānamo sabbānantassa āpatti pārājikassa. Tihākārehi moho ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ rāgo ca me seto doso ca me satto moho ca me satto vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkaṭṭhito samukkhaṭṭhitoti sampajānamo sabbānantassa āpatti pārājikā. Tihākārehi pe satta kahākārehi moho ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ rāgā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ dosā ca me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamo sabbānantassa āpatti pārājikassa pubbe vassa hoti mossa bhaṇissanti bhaṇantassa hoti mossa bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti mossa mayā bhaṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhavaṃ ekamūlakaṃ niṭṭhitaṃ yataṃ ekamūlakaṃ vittaritaṃ evameva dumūlakadipi vittaritabbaṃ idha sabbamūlakaṃ. Tihākārehi pe sattakārehi pañcamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ tissu ca vijjā cattāro Satipaṭṭhāne cattāro ca sammappadāne cattāro ca iddhipādāni pañca ca indriyāni pañca ca balāni satta ca bojjhaṅge ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ sotāpattiphallañca sakadāgāmiphalañca anāgāmiphallañca arahattaphallasamāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno virāgo ca me doso ca me catto moho ca me catto bandhumutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhito rāgā ca me cittaṃ vinivāraṇaṃ doso ca me cittaṃ vinivāraṇaṃ moho ca me cittaṃ vinivāraṇaṃ muccaṃ bhaṇantasaṃ āpatti pārājikā ca pubbe vāsaṃ hoti mucca bhaṇissanti bhaṇantassa hoti mucca bhaṇanamiti bhaṇitassa hoti mucca mayā bhaṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhavaṃ tihakārehi niṭṭhitā. Tihakārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjati vatthukāmo dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānamucca bhaṇantassa paṭiviccajānantaṃ āpatti pārājikā ca na paṭivijjanantassa āpatti thullaccayassa. Tihakārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti vatthukāmo tatiyaṃ jhānaṃ samāpajjanti samam mucca bhaṇantassa paṭivijjanantassa āpatti pārājikā ca na paṭivijjanantassa āpatti thullaccayassa. Tihakārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti vatthukāmo catutthaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānamucca bhaṇantassa paṭivijjanantassa āpatti pārājikā ca na paṭivijjanantassa āpatti thullaccayassa. Tihakārehi pe satthahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti vatthukāmo suññataṃ vimokkhaṃ animittaṃ vimokkhaṃ appaṇihitaṃ vimokkhaṃ suññataṃ samādhiṃ animittaṃ samādhiṃ appaṇihitaṃ samādhiṃ suññataṃ samāpattiṃ animittaṃ samāpattiṃ appaṇihitaṃ samāpattiṃ tisso vijjū cattāro satipaṭṭhāne cattāro sammappadāne cattāro iddhipāde pañcindriyāni pañca balāni satta bojjhaṅge ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ sotāpattiphallaṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahattasamāpattiṃ pe rāgo me catto doso me catto moho me catto vanto mutto pahīno paṭinissa ukkhiṭṭhito. samuṭṭhito rāgo me cittaṃ vinivaraṇaṃ, doso me cittaṃ vinivaraṇaṃ, moho me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānāmosa. Vanantassa paṭivijjhanantassa āpatti pārājikassa, napaṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa. Pubbe vajjā hoti, musā bhaṇissanti, bhaṇantassa hoti, musā bhaṇāmi, bhaṇitassa hoti, musamāya bhaṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhāvaṃ. Tihakārehi dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjin Vatthukāramo tatiyaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānamosa. Bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpatti pārājikassa, napaṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa. Tihākārehi dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjanti vatthukāramo catutthaṃ jhānaṃ samāpajjanti pe mohossa me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamosa. Bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpattiṃ pārājikassa, napaṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa. Tihākārehi pe satthākārehi dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjiṃ vatthukāramaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānamosa. Bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpatti pārājikassa, napaṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa. Pe vinidhāya bhāvaṃ vatthuvisakassa ekamūlakassa bandhasakkaṃ mūlakaṃ saṅkhittaṃ. Tihākārehi moho me cittaṃ vinivaraṇanti vatthukāramo paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānamosa. Bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpatti pārājikassa, napaṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa. Tihākārehi pe satthākārehi moho me cittaṃ vinivaraṇanti vatthukāramo doso me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamosa. Bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpatti pārājikassa, napaṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa. Pe vinidhāya bhāvaṃ vatthuvisakassa ekamūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Yathā ekamūlakaṃ vittaritaṃ evameva dvimūlakādipi vittaritabbaṃ. Idha sabbamūlakaṃ. Tihākārehi pe satthākārehi paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ suññatañca samāpattiṃ. samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ. Etesu sabhiññā cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappadāne cattāro ca iddhipāde pañca indriyāni pañca ca balāni satta bojjhaṅge ariyañca aṭṭhaṅgikamaggaṃ sotāpattipalañca sakadāgāmiphalañca anāgāmiphalañca arahattañca samāpattiṃ. Pe rāgo ca me catto doso me catto moho ca me catto vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭito samukkhiṭṭito. Rāgā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ doso ca me cittaṃ vinivaraṇanti vatthukāmo moho ca cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamo ca bhaṇantā ca paṭivijjhanantā ca āpattiparājikā ca na ca paṭivijjhanantā ca āpatti tullaccayassa. Tīha karehi dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ. Tisso sabhiññā cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappadāne cattāro ca iddhipāde pañca ca indriyāni pañca ca balāni satta bojjhaṅge ariyañca aṭṭhaṅgikamaggaṃ sotāpattipalañca sakadāgāmiphalañca anāgāmiphalañca arahattañca samāpattiṃ. Pe rāgo ca me catto doso ca me catto moho ca me catto vanto mutto pahīne paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhito. Rāgā ca me vinivaraṇaṃ doso ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ moho ca me cittaṃ vinivaraṇanti vatthukāmo paṭhamaṃ jhānaṃ samāpattiṃ. Sammappadāno ca bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpattiparājikā ca na paṭivijjhanantassa āpatti tullaccayassa. Tīha karehi tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ pe moho ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ paṭhamañca jhānaṃ samāpajjinti vatthukāmo dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjinti sampajānamo ca bhaṇantassa paṭivijjhanantassa āpattiparājikā ca na paṭivijjhanantassa āpatti tullaccayassa. Tīha karehi pe satta karehi moho ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ jhānaṃ, paṭhamañca jhānaṃ, dutiyañca jhānaṃ, tatiyañca jhānaṃ, catutthañca jhānaṃ, virāgāsame cittaṃ vinivaraṇanti, vatthukaṃ dūso me cittaṃ vinivaraṇanti, sampajānamocca bhaṇantassa paṭibhijjanantassa appaṭiparājikassa napaṭibhijjanantassa appaṭitullaññasassa pubbe vassa hoti, mossa bhaṇessanti, bhaṇantassa hoti, mossa bhaṇāmīti, bhaṇitassa hoti, mossa mayaṃ bhaṇitanti, vinidhāya diṭṭhiṃ, vinidhāya khantiṃ, vinidhāya ruciṃ, vinidhāya bhāvaṃ. Vatthuvisārakassa sabbamūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Vatthuvisārakassa sakkapesalaṃ niṭṭhitaṃ. Vatthukāmavarakatā niṭṭhito. Tihakārehi vutte vihāravāsī so bhikkhu paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajji, samāpajjati, samāpanno so bhikkhu paṭhamassa jhānassa lābhī vāsī. Tena bhikkhunā paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikatanti, sampajānamossa bhaṇantassa paṭibhijjanantassa appaṭitullaññasassa napaṭibhijjanantassa appaṭidukkhaṭṭhā. Catūhākārehi pañcahākārehi chahākārehi satthākārehi yute vihāravāsī so bhikkhu paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajji, samāpajjeti, samāpanno so bhikkhu paṭhamassa jhānassa lābhī vāsī. Tena bhikkhunā paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikatanti, sampajānamossa bhaṇantassa paṭibhijjanantassa appaṭitullaññasassa napaṭibhijjanantassa appaṭidukkhaṭṭhassa pubbe vassa hoti, mossa bhaṇessanti, bhaṇantassa hoti, mossa bhaṇāmīti, bhaṇitassa hoti, mossa mayaṃ bhaṇitanti, vinidhāya diṭṭhiṃ, vinidhāya khantiṃ, vinidhāya ruciṃ, vinidhāya bhāvaṃ. Tihākārehi yute vihāravāsī so bhikkhu dutiyaṃ jhānaṃ, tatiyaṃ jhānaṃ, catutthaṃ jhānaṃ, suññataṃ vimokkhaṃ, animittaṃ vimokkhaṃ, appaṭihittaṃ vimokkhaṃ, suññataṃ samādhiṃ, animittaṃ samādhiṃ, appaṭihittaṃ samādhiṃ, suññataṃ samāpattiṃ, animittaṃ samāpattiṃ, appaṭihittaṃ samāpattiṃ, tisso vijjā cattāro satipaṭṭhāne, cattāro sammappadāne, cattāro iddhipāde, pañca indriyāni, pañca balāni, satta bojjhaṅge, ariyaṃ aṭṭhaṅgikamaggam, sotāpattipalaṃ, sakadāgāmipalaṃ, anāgāmipalaṃ, arahattaṃ samāpajji, samāpajjati, samāpanno so bhikkhu arahattassa lābhī vāsī. Tena bhikkhunā arahattaṃ sacchikatanti, sampajānamussa bhaṇantassa Appaṭivijjānañca āpatti thullaccayassa nappaṭivijjānantassa āpatti dukkaṭassa. Tihākārehi yo te vihāre vāsī tassaṃ bhikkhū nārago satto doso satto moho satto vandhamutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhīṭṭhito te sampajānamussa bhaṇantassa paṭivijjānantassa āpatti thullaccayassa nappaṭivijjānantassa āpatti dukkaṭassa. Tihākārehi pe sattakārehi yo te vihāre vāsī tassaṃ bhikkhuno rāgacittaṃ vinivaraṇaṃ yo dosacittaṃ vinivaraṇaṃ mohacittaṃ vinivaraṇanti sampajānamussa bhaṇantassa paṭivijjānantassa āpatti thullaccayassa nappaṭivijjānantassa āpatti dukkaṭassa. Pe pubbe vā ca hoti mussa bhaṇissanti bhaṇantassa hoti mussa bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti mussa mayā bhaṇitanti bhaṇitāya diṭṭhiṃ bhaṇitāya khanti bhaṇitāya ruciṃ bhaṇitāya bhāvaṃ. Tihākārehi pe sattakārehi yo te vihāre vāsī so bhikkhu suññāgāre paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjhāti samāpanno so bhikkhu suññāgāre catutthasaṃ jhānassa lābhī vāsī. Tena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ jhānaṃ sacchikatanti sampajānamussa bhaṇantassa paṭivijjānantassa āpatti thullaccayassa nappaṭivijjānantassa āpatti dukkaṭassa. Pubbe vā ca hoti mussa bhaṇissanti bhaṇantassa hoti mussa bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti mussa mayā bhaṇitanti bhaṇitāya diṭṭhiṃ bhaṇitāya khantiṃ bhaṇitāya ruciṃ bhaṇitāya bhāvaṃ. Yathā idaṃ vittaritaṃ evameva asesaṇānipi vittaritabbāni. Tihākārehi pe sattakārehi yo te cīvaraṃ paribhuñje, yo te piṇḍapātaṃ paribhuñje, yo te senāsanaṃ paribhuñje, yo te gilānapaccayā bhesajjaparikkhāraṃ paribhuñje, so bhikkhu suññāgāre catūhaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjhāti samāpanno so bhikkhu suññāgāre catutthasaṃ jhānassa lābhī vāsī. Tena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ jhānaṃ sacchikatanti sampajānamussa bhaṇantassa paṭivijjānantassa āpatti thullaccayassa appaṭivijānantassa āpattiṃ dukkhaṭassa vinidhāya bhāvaṃ. Tihākārehi pe sattākārehi ye natthi vihāro paribhutto yena te cīvaraṃ paribhuttaṃ yena te piṇḍapāto paribhutto yena te senāsanaṃ paribhuttaṃ yena te gilānapaccayā bhesajjaparikkhāro paribhutto. So bhikkhu suyyākāre catutthaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjati samāpanno. So bhikkhu suyyākāre catuttassa jhānassa lābhiṃ vāsi. Tena bhikkhunā suyyākāre catutthaṃ jhānaṃ sacchikatante sampajānamusabhānantassa appaṭivijānantassa āpatti tullaṭṭhāya nappaṭivijānantassa āpatti dukkhaṭassapi vinidhāya bhāvaṃ. Tihākārehi pe sattākārehi yaṃ tvaṃ āgama vihāraṃ adāsi cīvaraṃ adāsi piṇḍapātaṃ adāsi senāsanaṃ adāsi gilānapaccayā bhesajjaparikkhāraṃ adāsi. So bhikkhu suyyākāre catutthaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjati samāpanno. So bhikkhu suyyākāre catuttassa jhānassa lābhī vāsi. Tena bhikkhunā suyyākāre catutthaṃ jhānaṃ sacchikatante sampajānamusabhānantassa appaṭivijānantassa āpatti tullaṭṭhāya nappaṭivijānantassa āpatti dukkhaṭassa pubbe vāsā hoti musabhāne santi bhānantassa hoti musabhāya bhāṇitante vinidhāya diṭṭhaṃ vinidhāya khanti vinidhāya ruciṃ vinidhāyāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Yassa mūle nisinno va sabbalibhijayaṃ aggappatto sabbaññutaṃ, sattā vande taṃ bodhipādukaṃ. Ime hete mahābodhi lokanāthena kataññutā, ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Bodhipallaṅkaṃ dutiyaṃ animisampi ca, tatiyaṃ saṅgamaṇaseṭṭhaṃ catutthaṃ ratanākaraṃ, pañcamaṃ rajapālañca mucalindañca sattamaṃ, sattamaṃ rajayattānaṃ vande taṃ bodhipādapaṃ. Ekadā dāti dasapure ekanāgapure ahu, ekagandharavisaye ekassi puna sīhale, catussotā mahādātā nibbānaṃ rasadīpikā, pūjitaṃ naradevehi tapi vandāmi dātiyo. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Adda imāya dhammānudhammapaṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇaṃ parimuccisāmi. Adda imāya dhammānudhammapaṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇaṃ parimuccisāmi. Adda imāya dhammānudhammapaṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇaṃ parimuccisāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvarīvahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devāsabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamaṃ hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe dukkhāto pamuccantu, bhavatu tiṭṭhatu ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you all countries Bhikkhu Sangha.